Kabuhianan. Di ha dunya masigpit da, adlaw akhirat masigpit da. ونحشره يوم القيامة أعمى. Sarta' patindugun siya sin Allah Ta'ala padang mahsyar, buta. Di' makakita'. Abi ayaw ni manusiya'. Atasan na magpa-laser sin mata, atasan magparayaw sin mata, magpaunurin, magparayaw. Magpaladju sin unu, sin mata. In kaibanan mag-usal pa sin amun manga contact lens, yaun na supaya laung na awn protection. Sumagawa' undang kangian katan. Na. Awn kangian katan. Ha karna' simulang sila pa Allah Ta'ala. فإن له معيشة ضنكا. Bunnal tuud in masuku' sin tau yan, kabuhi' amu in sasigpit-sigpit. Bunnal tuwan, in tau di' mag-ibadat pa Allah Ta'ala, in manusiya' simiha ha agama niya, wala' himinang timunay sin kabayaan, amun wajib kaniya sin Allah Ta'ala, ha pangatud mu sadja yan. Laung mu marayaw in kabuhianan na, biya' diin amun kaiyan marayaw in kabuhianan niya. Sin wala' kamu amu in nakapaghambuuk bay. Sa' siya in makaingat sin hal niya. Misan pa dayahan dayng ha diin. In amun ini kabuhianan niya sumagawa', ha kiyananaman niya yaun, mahunit in parakala'. ونحشره يوم القيامة أعمى. Ya Allah, ya Tuhan ku, mayta' mu aku ini amun piyatindug ha padang mahsyar ini? Buta. Malaingkan didtu ha dunya makakita' aku. Siyambungan sin Allah Ta'ala. قال كذلك, in damikkiyan yan, amuna yan, in dayng ha manga piyaratungan kaw ayat sin Allah Ta'ala. فنسيتها. Liyupa mu. Piyahil-pahil mu. Ha biya' yaun laung sin Allah Ta'ala, وكذلك اليوم تنسى. Ha biya' yaun ha adlaw ini. Lupahun na kaw sin Allah Ta'ala. Ay, bima'na di' na kaw kalupa. Di' na kaw tumtumun sin Allah Ta'ala. Wayruun na kaw. Minsan pa kaw nurubal manusiya'. Minsan pa kaw barkanan manusiya', unu kaw dayn di hari ha dunya. وكذلك نجزي من أسرف. Damikkiyan laung sin Allah Ta'ala, tungbasan sin kami ha adlaw akhirat in tau amu in asraf. Amun tau nagluppas, nag-israf di ha dunya, nagdaluhasa di ha dunya, sin waktu sin pangumulan niya di ha dunya. Kalupahan na kaw sin Allah Ta'ala. Dayn ha sabab yan, in wasiyat sin kaulamaan katu'. Biya' na sin kiyawasiyat hi Imam Hasanul Basri, hambuuk alim dakula' nakauna. Ha hula' Basra, ha hula' amu in Iraq, Baghdad. Mataud ulama dayn gimuwa'. علمت أن رزقي لا يأخذ غيري فاطمأن قلبي. Kaingatan ku laung niya in rijiki ku, di' makawa' sin pagkahi ku. Ay bima'na di' makawa' sin kaibanan. Ayaw na kaw mabuga', ayaw na kaw mahanggaw. فاطمأن قلبي, himanung in pangatayan ku. Hangkan in manga bariman, awn pagkanaa nila. Kanaa tuwan. In bariman, janjian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ومن يعمل من الصالحات من ذكر وأنثى، من ذكر أو أنثى، وهو مؤمن، فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. Suratun Nahl, siya bu sin Allah Ta'ala. Ay hisiyu-siyu in sabarang naghinang manusiya', naghinang amal salih, ha bangsa usug iban babai, in siya yan saksian sin Allah Ta'ala bariman, namamarachaya pa Allah, mabuga' pa Allah Ta'ala. فلنحيينه حياة طيبة. Ay bunnal tuud dihilan siya sin Allah Ta'ala karayawan. Dihilan siya kabuhi' di ha dunya amun kabuhi' sarayaw-rayaw. Ay bima'na, kuntintu siya ha unu harihil kaniya sin Allah Ta'ala. Suratul Zukhruf, bayta' sin Allah Ta'ala. نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا. Ubus na tiyupung sin Allah Ta'ala. Biyahagi sin Allah Ta'ala in ma'isha sin kita. Na ayaw isab amu in ini ma-interpret sin kita. Ha? Subay kita maghusnul dhan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maghunahuna marayaw. Laung mu nalanggas na in ū ku ini paglagan mu siya, sumagawa' mayta' aku wala' da nagkarayahan. Arakala' awn defect na duun ha wala' mu nahinang, wala' jimatu, atawa kan dihil kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun hikarayaw kaymu dayn di ha dunya bang kaw mahinang kadayahan. Arakala' hikapagmaksiyat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pila na dayn ha manga manusiya', in asal-asal nila wayruun. Wayruun alta'. Sumagawa' nakaun in man alta', nag-promote na sin unu. Sin sara' wayruun, sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun dayn ha manga pagbata' ha Nabi sallallahu alayhi wasallam. Laung na ha lawm sin dunya bihaun katan, tayakkup in manusiya'. Minsan in Saudi laung na nagse-celebrate da, subhanallah. Laugan in piyagpaturunan, subhanallah. Kita' mu in akkal bang di' na amu in pataallukun mawn pa sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumaalluk na pa kabayaan niya. Na, pa kabayaan sin ginhawa-baran niya. Amun hula' piyaturunan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn duun ha yaun timurun in Qur'an, in wahi. Ha hula' Makkah, 13 tahun dayn duun ha yaun. 10 tahun dayn duun ha yaun, ha lawm sin Madinah. Sumagawa' makarungug na kaw suwara biya' yaun, dayn ha manga sadlupan, dayn ha manga pasubangan. Bangsa Muslim nangaku. Amun pahalliun in dayn ha manga patumtum sin manga kaguruhan, mataud na inda jinis na. Inda jinis ngan dayn duun ha yan. Hilabtik sin dila' manga Wahabi. Manga Wahabi laung na yan. Madtu kaw pa lawm hula' sin Saudi, di' kaw makapakuha awn agama Wahabi. Sa' sabab sin kalamma atawa kan amun di' humati sin sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, biya' na han makasahiya na. Amun magpaguwa' na pakaniya-pakaniya. Ha maksud, maagad in kabayaan. Ha maksud, amun manaimbabaw atawa kan sumandig sin dalil amun wayruun ha Qur'an, wayruun. Magdalil laung na amu in biya' sin ha surat ini, Yunus. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للعالمين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا خير مما يجمعون. In ayat yaun manga ummat al-Islam, wayruun koneksyon madtu hadtu amun ha pagbata' atawa kan ha ini, pag-celebrate. Bang in Nabi sallallahu alayhi wasallam yan, لا تطروني كما أطرت النصارى. Ha? Ayaw niyu aku pusbalag, biya' sin paglaggu' sin manga Isa. Sin manga Nasrani kan Isa anak hi Maryam. Ini pamung niyu, Rasul, daak aku sin Allah Ta'ala, فقولوا عبد الله ورسوله. Ini pamung niyu, ipun sin Allah Ta'ala, iban sin Rasul niya. Mamarahi katu'niyu. Na, amu yan, manga ummat al-Islam, subay in kita, di' na hadja kita. Na, اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم. Pangagad na sadja kamu, laung sin manga salafus salih. Ayaw na kamu magad, umakig, himinang sin wayruun na sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. فقد كفيتم. Ay bunnal tuud mamarahi na in sara' dihil sin Allah Ta'ala ha Qur'an iban sin hadith. Ibut ayaw na tuud amu in manaimbabaw atawa kan ini, paagarun mu in Qur'an, in kalam sin Allah, in sara' sin Allah Ta'ala pa akkal mu. In akkal, wayruun yan dayn duun ha yan amu in, ini, mag-unu kaniya, maghinang kaniya, malaingkan pagbaya'-bayaan siya, subay siya tumaalluk man pa Qur'an. Na, mura-murahan insya Allah Ta'ala, iyapagbarakat katu'niyu sin Tuhan Rabbul Alamin ha dum ini, in dayn ha manga wasiyat, in dayn ha manga patumtum, ha lasa sin kami kaniyu, manga ummat al-Islam, amun ha supaya maawn di katu'niyu parsugpatan in karayawan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hilabay natu' pagpatumtum pakaniya-pakaniya, ha supaya damayan mapun kitaniyu didtu hadtu mura-murahan ha lawm sin surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun sabaran natu' atawa kan ini, pagmabugaan natu', in dayn ha manga maniyu'-tiyu' ini parhiyasan dunya, Ayaw in kita, amun malumus, atawa kan maakig sin parhiyasan dunya, amun sa akun-akun di' na kita makapagmaksiyat, di' na kita makapag-ibadat pa Allah Ta'ala, nagmamaksiyat na sadja. Mura-murahan sa Allah Ta'ala, patubtubun namu' in himumungan namu' dayn di hari.